tutaj było kilka konkretnych do mnie skierowanych uwag, więc odniosę się do nich przede wszystkim. Jeśli chodzi o równość, tak, ja mówiłam o równości i cały czas podkreślam, że to jest bardzo ważna wartość i w książce, o której dzisiaj cały czas mówimy, mówię o tak naprawdę o 4 wartościach, na których opiera się polityka społeczna socjaldemokratyczna i obok równości jest to sprawiedliwość, solidarność i powszechność, więc ten wątek nie został pominięty, być może o tym nie wspomniałam, ale to jest cały czas bardzo ważne. No a jeśli chodzi o tą równość między płciami, o niej w ogóle nie mówiłam, natomiast powiem, że nadal uważam, że jest bardzo ważna i to widać bardzo wyraźnie właśnie w systemie zabezpieczenia społecznego i właśnie w systemach emerytalnych, gdzie kobiety mają niższe emerytury niż mężczyźni, więc nie porzucę zasady równości i to znaczy, zresztą Pan tego też nie robi, to znaczy dla nas wszystkich, myślę, równość, sprawiedliwość, solidarność to są te wartości, które są bardzo ważne w polityce społecznej i nie tylko w polityce społecznej. Jeśli chodzi o bardzo konkretne pytanie, bardzo mi się spodobało dotyczące emerytury obywatelskiej. Ja pamiętam, że ten pomysł miał także kiedyś Pan Waldemar Pawlak, nie tylko Pan Przemysław Wibler. To chyba trzeba powiedzieć tak krótko. Systemy zabezpieczenia społecznego mogą być realizowane w kilku technikach. Jedną z nich jest technika ubezpieczeniowa, czyli kiedy płacimy składki i otrzymujemy świadczenie, inną zaopatrzeniowa, finansowane są wówczas z podatków i to jest właśnie ten model kanadyjski. I jest też technika opiekuńcza. I ten model wydaje się ciekawy, także z punktu widzenia socjaldemokratycznego, ale ma w sobie, moim zdaniem, kryje w sobie pułapkę. Otóż wiadomo, że takie świadczenia byłyby gwarantowane na minimalnym poziomie. I wtedy rozwijamy dodatkowe systemy emerytalne. Tylko kto ubezpiecza się w dodatkowych systemach emerytalnych? Ubezpieczają się tylko ci, których na to stać, czyli klasa średnia wyższa i klasa wyższa. W teorii zabezpieczenia społecznego mówi się nawet o tak zwanym efekcie świętego Mateusza. To podobno pochodzi z Biblii, z Ewangelii świętego Mateusza, gdzie ci, którzy mają, będzie im dane, a ci, którzy nie mają, będzie im jeszcze odebrane. I problemem moim zdaniem jest właśnie to, że jeżeli wprowadzimy taki system jak w Kanadzie, to najbiedniejsi będą mieli wyłącznie tą minimalną emeryturę, a ci, którzy się ubezpieczali, będą mieli także te dużo wyższe świadczenia, co wprowadzi duże nierówności i pomysł wydaje się ciekawy, ale moim zdaniem jednak nie jest do końca, nie wpisuje się w nasze socjaldemokratyczne myślenie. Natomiast ważnym jest taka emerytura minimalna, gwarantowana każdemu, kto nie wypracuje sobie tej minimalnej emerytury. A jeśli chodzi jeszcze o rozwój społeczny i ekonomiczny, czy mają następować oddzielnie, jedno po drugim, to myślę, że przede wszystkim równolegle powinny te rozwoje następować i wiele jest przykładów też państw, między innymi wspomniana przez nas wcześniej Norwegia i Maria Skóra mówiła też, że byliśmy w tym roku w Norwegii i tam nam powiedziano ważną rzecz, a mianowicie to, że zanim odkryto złoża ropy naftowej, ten model socjaldemokratyczny, powiedzmy, ten model oparcia na pewnych wartościach wypracowany był już dużo, dużo wcześniej. Także to nie jest, powiedzmy, ścieżka zależności, którą już idziemy i nie możemy jej zmienić. I ropa może być nie tylko przekleństwem dla niektórych państw, ale i nadzieją. I mam nadzieję, że będzie też nadzieją dla Brazylii, która właśnie uchwaliła prawo, gdzie 75% dochodów z ropy naftowej przekazanych będzie na edukację, a 25% na służbę zdrowia. To wszystko, dziękuję.